Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ижкарысь кардиологъёс выльысен ар ёросъёсын улӥсьёс доры асьсэос вуыло. Туэ эмчиос нырысь ик Вавоже потазы. Ижысь кар транспорт предприятие сюрес урдсы кельтэм машинаос сярысь иворъёс ГИБДД-е келяллялоз. Ма муген? Кинъёс лыкто удмурт кылъя курсъёсы? Туэ анай кылэз 10 площадкаосын сюлэсь уно мылкыд карисьёс дышето. Нош со кыр кылем но ляб адӟисьёслэн «Мечтатели» театразы премьера. 80 аресъем актёръёс егит дыр сярысь шудо. Удмуртиын улӥсьёслы калыко интыосын QR-кодъёссэс возьматыны кулэ уз луы ни. Таӵе ӵектон чузъяськиз туннэ «Единая Россия» партилэн улос ёзэтаз ортчем кенешонын. Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Надежда Михайлова пусйиз: QR-кодъёс коронавируслэсь алямзэ кутонын уг юртто, соин соосты эскерыны кулэлыкез ӧвӧл. Та пумысен пуктэтэз дасяны но печатланы Элькун тӧро косӥз 19-тӥ тулыспалозь. Соин ӵош ик шаерамы азьланьтӥське вакцинация. Туннэлы 690 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы коронавируслэсь прививка пуктэмын. Но тазалыкез утёнъя элькун министерствоын пусъё: вакцина пуктыны мылкыд карисьёслэн та вакыт лыдзы шӧдскымон кулэсмемын. Шаркан ёрос эмъяськонниын мугзэ герӟало висисьёслэн трос лыдынызы. Туннэ татысь больницае коронавируслэсь прививка пуктыны яке ревакцинациез ортчыны нуналаз 20-25 адями вазиське. Шаркан ёрос эмъяськонниысь коронавируслэсь вакцина пуктылыны чаклам висъет 8 часысен ужаны кутске. Ӵапак ӵукна лыктӥсьёс тросгес луо. Ужаськом с 8 часов, и в основном калык лыктэ ӵукна. Это деревняозь лыкто, потому что соослы ӵукна лыктоно маин ке, соос вот в основном деревняозь, и кин ужа соос. Егитъёс лачак тоже лыкто, потому что соослы ужан мыноно, кин ке вахтэ мынэ, QR-код кулэ. Вот соос лыкто. Кин августэ пуктылӥз али, соос чисто лыкто ини ревакцинацие. Светлана Стрелкова ревакцинациез ортчыны вуиз. Мон лыктӥ, медам висе матысь адямиосы, родственникъёсы, мед соослэн здоровьезы луоз умой. И, конечно же, аслам здоровье тоже мед луоз умой. Вакцинация сярысь кенешиз ни пиналъёсыныз но. Матысь толэзьёсы бадӟымезлы 12 арес тырмоз. Мон малпасько, что пуктысал, потому что аслам но прививкаосы лякыт ортчизы, никыӵе урод симптомъёс ӧй вал, поэтому малпасько, что пуктысал. Шаркан больницаын пусъё: берло толэзьёсы вакцина пуктыны яке ревакцинациез ортчыны мылкыд карисьёс шӧдскымон ӧжытгес луизы. Туннэ нуналлы быдэ 20-25 адями лыктэ. Нош мимала ар пумын лыдпус 120-озь но вуылӥз. С декабря месяца она немножко затормозилась. Во-первых, многие больные, кто подлежит ревакцинации, они просто заболели, не успели ревакцинироваться, значит, они у нас отпадают. И на вакцинацию идёт, люди на первую вакцинацию идут медленно. И возрастные в основном отказываются, они ссылаются на детей. Дети говорят: «Зачем тебе ставить, у тебя много хронических заболеваний». Приходится разговаривать, но вот не всегда получается убедить. Молодёжь в основном идёт, молодёжь идёт. Очень много переболевших. Шарканын али вакцинациез чакламлэсь 82 процентэз ортчизы. Со 12 сюрс пала вань улӥсьёс пӧлысь ог 10 сюрс котырез луэ. Татын оско: прививка пуктыны лыктӥсьёс тросгес луозы, висён буйгатскиз ке. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарысь кардиологъёс выльысен ёросъёсын улӥсьёс доры асьсэос вуыло. Мобильной бригадаослэн ужзы уратэмын вал мийым ковидэн сэрен. Туэ эмчиос нырысь ик вуылӥзы Вавоже. Ёрос больницаын сюлэмез эмъясь врачъёссы ӧвӧл, соин Ижкарысь эмчиосты 60-лэсь ятыр адями возьмаз. Кардиологъёс эскеризы нылпиосты но, быдэ вуымтэосты но. Мургес эскеронлы кулэяськись муртъёслы кардиоцентре направлениос гожтӥзы. Вераны кулэ, Вавож эмъяськонниын сюлэм но мукет висёнъёсты шараяны юрттӥсь юрттоз выль эмтӥрлык. Татчы мийым маммограф, флюорограф но рентген но УЗИ аппаратъёс вуизы, нош ужалозы выль ӧнерчиен. Татын «Земский доктор» программая кык эмчиосты ужаны кутӥзы. Но усьтэм вакансиос элькунысь тросаз больницаосын сямен ик кылемын на. Конечно, мы не делаем упор только на «Земский доктор» и «Земский фельдшер». В частности, сейчас идёт разработка законопроекта о поддержке и расширении социальных выплат для привлечения медицинских специалистов в отрасль. И достаточно, ну, как нам кажется, смелое заявление Министерства здравоохранения о том, что в 2022 году мы планируем сократить кадровый дефицит сразу на 30%. Поэтому я думаю, что изменения положительные. Ватсалом на, матысь арняосы ёросъёсын улӥсьёс доры поталозы онкологъёс, кытын соос ужалозы, тодмо луозы матысь нуналъёсы. Ижкар-Транспорт предприятие сюрес урдсы кельтэм машинаос сярысь иворез ГИБДД-е келяллялоз. Толалтэзэ лымы люкаськемлы луыса сюрес шӧдскымон сюбега. Ватсаса шугъяськонъёс кылдыто урдэсаз кельтэм автомашинаос. Соин предприятие видеорегистраторъёсысь ивортонъёсты табере сюрес инспекторъёслы ыстоз. Куронъёсты тӥясьёслы 500 манетысен штраф тыроно луоз. Та тужгес капчиез кыл кутон, уго автомашинаез эвакуаторен нуыны быгатозы. Соку штраф сяна техникалэн ужамез понна дунэз но ворсано луоз на. Тудвуэз пумитаны дасясько шаерамы. Вуэз лэзьыны кутскизы ни огдыре куинь тыметъёсысь: Ижкар, Вотка но Камбарка водохранилищеосысь. Озьы ик муниципалитетъёсын калык пӧлын валэктон уж кутскемын. Сьӧлта ёрос администрациын ву тудӟонлы дасяськонъя нырысетӥез кенешон ортчиз ни. Татын Кильмезь интывыл ёзэтэ пырись Головизнин Язок гуртлы арлы быдэ саклык. Тани туэ туж трос лымы, ми дасяськиськом. Каждый коркан соослэн лодкаоссы вань, продуктъёсты, чисто картошкаосыз соос просто вылӥгес ӝуто и нормально луэ. Милям сэре дежурный моторный лодкамы вань со деревняын. Чрезвычайный ситуация луиз ке, милям калыкез ми чисто быгатом эвакуировать Сьӧлта школае, милям отын пункт временного размещения луоз. Туннэ Олимпиадалэн 13-тӥ нуналэз. Тол шудонъёсын Россиысь спортсменъёс ньыль зарни, тямыс азвесь но 12 бронза медальёс утӥзы ини. Тужгес но куасэн бызьылӥсьёсмы висъясько. Ку мон верай, Елена Валерьевна вал бе, мед лыктысал вал, хоть вайысал асме странаямылы куать или вить олимпийский чемпионъёс. Туннэ понна луэмын тямыс адями. Со самый бадӟымез шумпотон. Мон тоже тодӥсько вал, что соос луозы олимпийский чемпионъёс, но кин луоз, уг тодӥськы. Но Большунов луоз шуыса, соизэ тодӥсько вал. Ачиз Тамара Тихонова тол Олимпиадаын медальёссэ 21 аресын басьтӥз. Ӵапак Пекинын но Россилэн командаысьтыз Вероника Степанова та аресаз ик чемпионка луиз. Дано улосчимы 1988-тӥ арын Калгариысь кык пол чемпионка но призёр луыса бертӥз. Со сяна, шыкыссэ дунневыл чемпионатъёсысь азвесь но бронза медальёсын тырмытӥз на. Нош вуоно арняе, 23-тӥ тулыспалэ, шаерысьтымы гурт спортсменъёс понна Олимпиада кутскоз. Тол спорт элькун шудонъёс Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын ортчозы. Тол спорт шудонъёс шаерамы 28-тӥзэ ортчо ини, спортсменъёс 10 амалъёсъя ӵошатскозы. Туэ гурт олимпиадае выль дисциплина пыртӥзы. Спортсменъёс кужымзэс эскерозы бенд-рестлингын. Та спорт удыс шудонъёсын эскерон сямен гинэ ортчоз, кельшиз ке, сое тол шудонъёсы юнматозы. Туэ шудонъёслэн тодметсы Камушка нимо нылаш. Вераны кулэ, 2016-тӥ арын Сарапул ёросын ортчем шудонъёслэн та ик пусыз вал ини. Пичи Пурга ёрослэн аслаз гимнэз кылдӥз. Сое округысь депутатъёслэн сессиязы юнматӥзы. Сергей Сосновлэн, Александр Белоноговлэн кылъёсызъя гожтэм кырӟанэныз табере ёрос кенешлэсь сессиосы но вань сӥё-дано ужрадъёсты усьтылозы. Конечно, со ушъяськон, лэптылон понна ӧвӧл, что нокинлы но малы милям вал вань. А со пыр вераны турттӥськом гимнлэн кыӵе дыръя, кытын мар кулэлыкез гожтэмын бере отын. Пиналъёс школаысен кутскыса, садикысен кутскыса мед валалозы, мар понна яратоно аслэсьтыд ёростэ, кытысь мар потэ, отын кылъёсыз но со сярысь верало, и туж чебер крезьгурез но. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы туэ 100-лэсь ятыр мылкыд карисьёс гожтӥськизы. Йӧскалык политикая элькун министерстволэн кичӧлтэмезъя, ӵектос шаерамы 2008-тӥ арысен радъяське. Туэ удмурт кылэз дунтэк дышетыны луэ 10 интыосын, кылем арысен ӵошатыса, со кык площадкалы тросгес луэ. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Уг яратӥськы кылыны. Ар ӵоже дышетыны удмурт кылэз. Таӵе ужпум пуктӥз аслыз Ижкарын улӥсь Варвара Бариева. Тодӥз, Наговицын нимо лыдӟиськонниын удмурт кылъя курсъёс ужалозы, соку ик гожтӥськиз. В родне у нас никто на удмуртском не говорит. В глубоком детстве я помню только, когда приезжали в деревню, фразу «Чебер нылын». Это все мои познания. Вот поеду я за границу когда-нибудь, спросят меня: «Откуда ты?» Скажу: «С Калашниковым в одном городе жила». «А что за город?» «Удмуртии», скажу, это главный город. «А как там разговаривают?» И вот, наконец, я смогу показать. Кык. Кык. Куинь. Куинь. Ньыль. Ньыль. Курсъёс ужало ини 2008-тӥ арысен. Ижкарын сяна, удмурт кылэз дунтэк дышетыны луэ Эгра, Глазов, Можга, Кизнер, Вавож, Красногорск ёросъёсын. Туэ ватсаськизы Шаркан но Дэри ёросъёс. Оглом 100-лэсь трос мылкыд карисьёс гожтӥськизы. Падежъёс ӧвӧл со, правилоос ӧвӧл со, соослэн ас валанзы будэ. Соослэн горизонтсы, инвиссы паськыт луэ. Соос ветлыны кутско, тодо ини, кытын музей вань, кытын выставка вань, кытын кыӵе мастер, кинлэн лэсьтэмез со. Вот. И данъяськонзы соослэн ӝутске. Удмурт луэменыз данъяське Алексей Решетников но, солы 80 арес. Олёш агай куинь ар ӵоже та курсъёсы пыриське, табере котькытын удмурт кылын вераськыны тырше. Мон улӥсько принципъя: дышетыны ноку бер ӧвӧл. Мон улӥсько принципъя: мон егит арлы быдэ. Удмурт курсъёсы берло дыре ӵемгес егитъёс гожтӥсько, верало ӵектосэз радъясьёс. Дышетсконэ кунгож сьӧрысь но уно мылкыдчиос пыриськизы. Туннэ соос капчиен удмурт кылын верасько, асьсэлэсь нылпиоссэс удмурт кыллы но дышето. Со курсъёслэн дунъяны луонтэм емышез. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Сукыр кылем но ляб адӟисьёслэн «Мечтатели» нимо театразы премьера. Спектакльзы егит вакытлы сӥземын но отын арлыдоос шудо, уноезлы соослы 80 арес котыр луэ ни. «Мечтатели» нимо театр понна та тужгес но дуно возьматонзы. Татын шудо театре трос аръёс ӵоже пыриськись артистъёс, песянайёс, песятайёс. Спектаклязы зэмос улон но шугъяськытӥсь юан, пересьмонлэсь кышкан. Спектаклез возьматӥськомы егит ныл сярысь. Отын вань песянайёс егит ныл шоры учко. Кыӵе вал солэн азьло улонэз, и со ныл шоры учкем бере, милям но мылкыдмы ӝутӥське. Ми но сыӵе пинал кадь луиськомы. Вот со сярысь милям али спектакльмы луоз. Сцена вылын шудыны азьвыл юртто вал нимысьтыз тактильной выжлёгетъёс. Нош таяз учыре артистъёс асьсэос ог-огзы вылэ оскисько, парен ужало, ляб кылысь но адӟись. Та артистъёс понна спектакльзылэн пуштросэз асьсэлы но матын луэ, уго котькудӥз егитысен арлыдо вакытозь сюресэз ортчиз. Какая же я была стройненькая, и волосы, и ничего, а сейчас морщинки, и, ну, такие, и фигуры уже не те. И разочарование такое, вот смотрим и расстраиваемся там местами. А потом в конце спектакля думаю: «Господи, жизнь-то у нас одна. Мало ли что там было в молодости, какие мы были, но мы всё равно живём». Спектакльзылы вылӥ дунъет сётӥзы «Особый взгляд» нимо огъя Россия фестивальын. Сое радъясьёс пусйизы актёръёслэсь пантомимаен секыт жанрен ужаны быгатэмзэс. Тулыс ини та аспӧртэм артистъёс Санкт-Петербургысь Александрийской театрлэн сцена вылаз та возьматонзэс пуктозы. Татьяна Трофимова, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.